Organizer bingla haorāla ngavaimi, kashak kazāla sāmi. Kha issue meeting liva speaker pana chāmang khavai shok chi chingaida, chamlalaga thāla manzangailāka. Chikathā ngachon khami ngasotnao. Kala sārum chi tarākha samkaphang vang survive kasāna, organization pheisā malei chingkatna, kathālala, atam atamli Varena ithumli michingda lei. Ram Mungong Library li meeting sāki jida, somebody else, thāda athumna shokli activist, ningsangda kharā pheisā shokmihai, shokmihai chi thālala makhayomna, ringphālaga athumna sāmishap leisā Tangkhul ngachaili. UTPC koila hi, ra, ningshilāka nathumli, Proho iwui shongfa kaho athang sāda. 70 years ago, 61 years ago, laa chi iwui laana da hostel li, mi kachiva 1960, 1959 atamli laa chi sākha meeting laa sāluihaira. Kali laa chi ningchāngna da. Chieina achakum TTA sāzarlala, rida hostel li pamkhangarumbing hi awui laana da. Da hāngsai, rāshālaga ringphālāka, kala nathumli katheili ringphālāka. UTPC choir va aja mamaningmana. Ngaraipamna sālakhala, Sihaipana sālakhala, ot tarākhali sāngarumkahaina. Chieina nathumli kathei ringphālāka. Ina arui hāngki kaji hiya, akachang maningmana. Mahāngla phāra. Mataimeikapta senior advocate Ojā Tenliwui eina ithum nganākhavai sāsa. Ili organizer bingna hānglu kaji hiya, Vareshina, church na expect sāda khalei. Khi sāngasakngaila ithum, MLA kakha khi sāwui chi, MP kakha khi sāwui chi, nganingwui eina ungrāsā tolop mang khuisā, awui tolopla makhuitheimei kaji Meitei MLA, khikhala Meitei Chief Minister akhana, I say you dead, chieina Chief Secretary, Delhi wui Secretary va, phaptāthu chi, khararchan akha leida, chikathā leikapa makannamara, kha MLA sākha, MP sākha, hithāda sāmilu, kajiwui maramli, Vareshiwui attitude, ithumna khi phaning khi sāngasakngai kaji hi kateokha hāngkhavai sāka. Media, iva media friendly sālaga, kha khangachāna camera li i mapakthu, kala iwui tuiyār kaikha mahāngkhamaraorao sāhaoda iva media li iwui coat masāngasakmana, kala ili am makam ajakumla, Meghalaya Governor Mister Mosari hi iwui classmate sāhao, Mister Pere Chief Secretary, ashāvā, ithum tamrum sāhao jida, chithāda pamda leilaga, khikhalana media rālu, chikahaina statesman li haophoklaga pemda rākahaina ina matuimung sāda, china, china, ali makhuimilu, jihaoda, kha anyway, mahāngkhamarao kahāng chi kathāda edit sāphalungra, kalala am kaplaga machāmei, thu chi hashok manhao, sāpai khamathāpa kha haimi kha, china, ithum kathā makapakbing, yaruili makapak, camera li makapak, chiwuitungla khayok khanem, hibing camera li saklākda. Chotlāk, chieina, anyway, ina matuiki kaji tui hi, 49 years ago or 50 years ago, iva tang TTA wui director zingkum thumrā lāngda sāi, kha i TTA director masārangkha i phaolāk sāda. Tangkhul Long General Secretary la sāsai, CISRS wui executive member la sāsai, Student Christian Movement of India wui member la sāsai, chieina apong kachungkhali meeting zangkazatli. 1978, 79 li, i Jorhat li lecture sāda leilakha, CISRS wui executive eina vālaga Christian Fellowship for Justice Concern, Fellowship for Justice Concern wui President Doctor M M Thomas na sāsāte. Khararnao phaningra chang, Doctor M M Thomas, Nagaland wui Governor ngasāpa hi rida CISRS wui Director kasāng kasāi. Chieina ithum meeting pamkum chi Lok Sabha Speaker wui office li Jagjivan Ram la rāi, George Fernandes rāi. Athumli appeal kasāda M M Thomas na. Ithum Vareshi, M M Thomas la Bishop sākhavai candidate sāda makhuithuda Mar Thoma Church, ashi church na. George Fernandes la seminary li training mikahai qualified masāmana Bishop, priest sāki kaji. Anila rāda thuihaoda, hao hao maningrongaga sāsā chi Vareshibingli chipatnaida. Anyway, chili M M Thomas na George na ara industry minister sāhaira, Jagjivan Ram, respectable defense minister, Mister Mukherjee, Advocate General of Government of India. Athum tarākha kapam apamli Vareshina nathumli pokhangai hi i khangatei mahāngluimara. Iwui kathara Bible li kapisangkahai hi, hiwui eina hāngke, himang hāngra da hāngde, ila thei angthor hotel kuikhuilaga kazangli Bible hi theiakha yangringhaora MLA election apongli khararchan sāra jiakha Bible hāngra jiakha chieina ina, pākati kanina maningakha geography na jivaran da hi khumlaga sang jin Bible sing jilei chi machitheikhavai. Kha ina tui chi repeat sāngai aja. Psalms number 144, verse 12 li thuilaga, 15 eina tangra. Psalms number 144. Khanao Psalms li kazang kathāna. Vareshiwui kathānabingna, Vareshina, church member bing on behalf eina church tarākha leilei, India li teolāklala, West li Vareshi sālaga, India li kateokha manghaoda Vareshi 3% makālaga, Christian 3% makāmana. Chi khi sāhaora ithumna. Ithum MLA kālala, Doctor Lorho hoda MP kākapa chi Lok Sabha wui eina, ya thei sākahaiya, ngasotnao sāya, ashi shimli vāching sāya, ashi yāmkuila, achon nang samphangda Manipur wui NGO on behalf eina khavāli ning teolāk eina hānga, mahāngngaimana, lumshanna. I am single out. The fact that I belong to Naga and NPF, the fact that I'm a minority, in spite me becoming the vice chairman in Northeast India Parliamentary Forum wui, Rijiju, Arunachal wui pai, aja Law and Justice Minister sākahaipa, Sports and Youth phungkasāpa, pakka RSS sāhao. Assam wui Chief Minister Himanta Biswa Sarma, amingna theihaola, pakka SRS. Media singda khalei, Khyolido Goswami, Arnab Goswami, RSS ngaseng sengla hibing hi front li kazat group sero Assam wui thei. Ya, Assam li chiran kapamlaga Upper Assam li. RSS li maningakha ning mahorsangla, RSS li maningakha mashitsangla, confidence maleila. Yana amingna Lok Sabha member na jila, I'm a Naga, minority, minority da khui, I'm a Christian da ot sāshi phalunghaowa. Rijijuna kasāpali shitsang chara, Himanta Biswana kasāpali ya, Narendra Modi, Amit Shah, Yogi Adityanath long, Rajnath Singh long, topper bing hi RSS background li shitsanghao. Ithumli matheimila. Kachiwui ning kateoakha hāngshokte. Manipur NGO eina ithumva lumshanlāke. Te ithumva, we belong to that heritage. Ithumva chiwui mite. Ithumli thangthorkha Government of Manipur, India na sākazam ya, sāshapre. Helicopter, athum, arui Tangkhul sengsengla Ukhrul district lala, chishongva frisking sāre, sakda yangre, threaten sāpamnao. Rangapahawui general, army general, singhaoda Assam Rifles li hāngkha, ai, ithum mathāda organize kasā mi operation army na singe, aling sekre, Rangapahar kachi, vāngazek khavai mila malei. Mashungla mamashung, mashana vāngazek se, mashungre so leisā, country chamaire. Hikathā situation li ithum okthuida lei. Chili Doctor M M Thomas na hāngkhangai, Psalms number 144, my Bible, my Bible, Psalms number 144 wui khanao verse bing chili hāngkahai thāda, inaomayara ngarā, thingrong anā katim thāda, ringphā ringyāda, mayālāk eina zatsakmilu. May our sons in their youths, like the plants, full grains, chikathā shokngasakmilu. Inaongalāva ngarāna, pakra, corner li shunlala, alungli shunlala, makanglāk eina nganingkashap, shanao akha, shanaobing ngasāngasakmilu. Ithumwui phokei chum chi pemching khavai kasā milu. Ithumwui shakei naotāhaowa, mapharālu thura ishi kachi maleilāk khavai. Naoshumhaowa shakei maleila. Nao khuisinglāk kahaiya nao sākhavai. Ithumwui shongkharli, ithumwui kayāng khareili, ningkachotwui, maikashiwui, kakhayakwui khon mashāngasaklu. May there be no cry of distress in our streets. Wherever the street is, let it be the sound of happiness and joy. Inaongarā maishilāk ngacheerangrang, ana shaopai china, shipaina chithālipai china, alungpai china, kaptatpai china, ngacheerang mazansakla, ringphālāk eina shaoha eina okthuingasakmilu. Chithākha, happy the people whose God is the Lord. Proho Varivara kazingram eina okathui kasema Proho chi iwui Varivarana da khuishapra. Chi Vareshi akha sāda kahāngda M M Thomas na. M M Thomas li chiwui athili de, chili tarākha rātheihaomu, Jagjivan Ram, George Fernandes, khipāmeina rāthei, Nagaland governor ungrā kasāna. Ringphālāka chikathā mi akhana Nagaland governor kasā, leishilāk haida mingthing, thangkha yao, governor li yaothuishang da permission khuilaga HC wui eina chot eina kachim sāmang, hapta kashang pamlu khararchan tarākha sākhavai leida sākachangda. Chikathā mina hi hāng thihaira, accident li thi. Hi appeal kasāna. Cho inaomayara, inaongarāva ngarābing, ringphālāk eina okthuingasakmilu. Kayāng khareili malung, khangacheewui akhon mashāngasakla, ringkaphā iram chanrei, iram khoreili, shongkharli, hanra Tangkhul Bible li. Chithākha Ithumwui Varivarā china mungda leida khuira. Chikathā state chili Vareshibing vote sangra. Chi maningakha vote mamimara ithum. Teolala mamimara. The Kerala li effective sālala Vareshi. Aruihon hi shong mamashungla ojā. Ina kashāva Mizoramli less corrupt. Mizoram MLA khangapaibing pheisā matāmei. Lumshalao mang khangarok chila masāmei. Pheisāla makhui, teomeithuida tāida. India li wherever it is, corruption lei, chi makhalei ngavarla. Leiser kathālala less corrupted, kaji sādala less money. Ya, lukhamashan MLA la hailak, ajon nang Tangkhul Longwui president khangapai. Thāda pheisā tāda leira. Pheisā mamila singhara tarākha lomida leila. Kala puri tarākha shaida leila. Iwuili sanglu jiakha, kasangki bing gari bhara, thauraman, chi sāpamga issue ya. Ithumwui atamli chi mathāmana. Ina Tangkhul Long General Secretary term khani shida phungda, 78 to 79 kum khani mang sāi. 68, 69, 70 li pheisā matheisāmana. Apheina zatda ngangva ungali sipaina rekrek haira shangshikli shaolui haira apheina kāra. Ringphālāk eina khayā kalāk sāko. Tangkhul Long khavāvāli hokla taithatmi. Kachon nang vaimida sāsāko. Kachitharan pheisā maleisāla. Pheisā maleimada khayā kāda. Aja tarākha phenda leihaola. Chin maringphāra tula. Ithum election hi khipāli sangra, kathāda sangra, kaji maramli, ojāna kha anala, athum matuing side li, naoshinao maningmana, very senior advocate na, Tangkhul ngachaili, Honda Sirarakhong ina phaningvālaga, Tangkhulnao, arui pleader, advocate sāra thui ji Sirarakhong phalungda, Meitei sāra thui law katam, ojā Ramyola, retire sālapai kha, ana advocate sāra thui. Iwui heritage khalei mi, aman saklāk kahai tui leisākha, party wui tui tarā mamativapai thula, mi individual ali masanglu, ali sanglu ji kalikha, aming mahānglala, chikathā mili jiakha kharing da kamo di hila saklāka kanuwa, chieina Vareshi ithumbingva khararnao singtonga. Chilāka ithumwui mirin shaohai eina okthui kapaiya. Ithumwui mirin maishi kapaiya. Mina makachipata. Ithum India ngalei hiri khali pam machilala, Tangkhul kateonao huila, Naga kateonao huila, Vareshi kateonao manglala, ringphāsā eina mathānthup eina okthui kapaiya situation semkakāpa chili, chikathā government li seihā sāmira, chikathā party vang seihā sāmira, chikathā party li katomra ithumwui vote. Kaji chi, Vareshi shongwui eina kateowa hāngkhangaina atam tarā share.